MEC Raju Tisophan Karbiang Autonomous Council Chairman ang hoy kapangni. KSC Atumpen Peace and Awareness Rally kipadupa. Ili to makangso rally, ili to mahawar. Tikilang Junalong Summer Football Knockout Tournament kipatupon. Amar Jivan Diabetes, gastric, piles, lapen blood pressure ason sanaki sopen ke jokilong jia phan Amar Jivan hinpen mesen adovai nangli tuma phan nangwan pilo Laan chota kalisi pokso pokang kila keleng rikeng kiso ipu aloka chorot pendanglok an kicho thekthia kiso do anta kipami iun bangso Amar Jivan adovai Klarda kachini jia phan Troxy 5A Hini Drop Ho 5A Troxy Nerkebalong Humri Lote Long Ikpo Aprangsi Pini Ingdeng Troxy Kebraisi Karbiang Autonomous Council Mahangketek Akardom Pajar Iglo Nili Abirta Thanbang Phi Sangpi Marvelous from Harpi Non Arju Ikta Abirta Angton Pen Kedam Tang Wusik Ni Phai Ingkoi Raisiarni MEC Raju Tisopen Karbiang Autonomous Council Chairman ang Hoyapan Nomination alo Jokponsi Kedam Tang Wusik Ni Phai Ingkoi Rahiniarni Karbiang Autonomous Council Chairman Surihini Ra Ingkoi Rahini Pen Surihini Ra Ingkoi Ra Troxia Bahapan MEC Raju Tisopen si Karbiang Autonomous Council Chairman ang Hoy Ingnipon lo Bangso amai Karbiang Autonomous Council Session Hall along Adap Phai Sirkep alongpen pangcheng ponsi Karbiang Autonomous Council ang hoylong kangwai tang abang phubang piatum an chedon sarpen MEC Raju Tisophan Chairman arpu pekponlo Karbiang Autonomous Council arlo prek jamasai kamalong lapen Karbiang long arlo along kaching thur asai pen chenglong ke claim ke dam jia sai kido anta surihini ra ingkoi ra hini pen surihini ra ingkoi ra troxia bahaphat MEC Raju Tisopensi langchari ponpo Labang solong abarim CM Dr. Tuliram rong hangpen perangke atumpen kacepat heng no pon ahut nang kapachini dun alam arjupon sinang Kora koi je aji 13 sessional Karbiang Autonomous Council অধ্যক্ষ বা চেয়ারম্যানৰ আজি নিৰ্বাচিত হৈছে কোনো কনটেষ্ট কৰা নাই আৰু ইয়াতে 26 জনৰ ভিতৰত এজনৰ নিৰ্বাচিত কৰা হৈছে আৰু 25 জনে আমি সমৰ্থন কৰিছোঁ স্যাৰ এতিয়া আপোনাৰ নেতৃত্বত পৰিসৰখন কেতিয়া হ'ব আৰু কিমান জনক প্ৰথম পৰ্যায়ত এইটো আমি আলোচনা কৰিম আজি আমাৰ বুঢ়ীয়ে তেখেতে বুঢ়ীয়ে আমাৰ Karbiang Autonomous Council CMৰ ডিভিজনটো তেখেতে অৰ্ডাৰ দিয়া হ'ব তাৰপিছত নমিনেশ্যন ফাইল কৰা হ'ব কালি কেইজন নমিনেশ্যন থাকিব আজি নমিনেশ্যন আজিয়ে ফাইল হ'ব Bangso amai long Karbiang long DC Dipakar Nath abarim Karbiang Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen MEC tuman chetong dunsi Bangso amai mesenpen pichunpon News Report Karbiang long live Kedam tang wusik ni phai ingkoi rahiniarni KSA Inglong Pho Howrah-Ghat Regional Committee atumpen chepachir piponsi bike rally mate peace and awareness rally asai kedengpon Bangso sai kedengpon Dipu Central atumpen Karbila medamai longpen pangchengsi center dengkimu aklamalong chetongsi Uttar Borbil rongkut lutsi dongmukakpen hawarkehat paningtia rong pathua klamalong an paledamsi malomso maipidopon Labangso asai long Central Committee pen Maipu Dun Maipu VP Kongchunbang Thangsing Timung pen Chenglong Ongdung Central ki jatum chesong dun Lapen Howrah-Ghat Regional Committee pen Maipu Robin Kiling Kongchunbang Budha Terang atum pen Chenglong ki Ongdung KSA klembang atum chetong dun si Mai Pachunpon Bangso asai piposi dengponang kokma pu atheke alang litung pen akemang son phot hepen si bike rally padupon lo Bangso along Article 244A ke pachun vekji trading license non-tribal aphat KPP deji Karbiang Autonomous Council along achukumar kipi along mate lang red lang ipen KPP deji aphat non-tribal aphat longle pata kipi ingto nangpo non-tribal voter list kang thanche phan pusi puak kemang pensi alang litung pini chesong ponro penangana songja tum lam karbok dun thap aputhakta ning kang samse chepak lang pen
athe 6 scheduler lo longlei pata kipi water list kang thanji phana puthak KSC atum kachisong ke APHLC asong aphansi ke claim pi kali pusi thangsing timung pen pachini pon political social organization do anta kachisong vek nang ji alam lo majok le kachisong nang japon sita chisong dun vek nang pu kheilong ria phan karbia khaita mek prang tang lo pusi alangli hin pen lam thejai pon lapen Karbiang Autonomous Council atum lason pho akemang RD ke pipen kapapleng vek ji aphan tuning report Nili poli Karbilo chale strong kaskom ASCC tu betame litum isi memorandum ke pathik di athe Karbiang long arlosi imut India Prime Minister wang set protante itum hemprek kali asong tum ang ke cilang petken itum memorandum pajirungan asila su itum ASCC ta punpe tikibom dambom kaskom dum tikira pet dambom lo bon tame hadak koson kopi bene nili tumhan appointment mang long level lo memorandum ki pidunji abar sai betel lo si ningduk meme iri tumhan lamthei siwet prime minister ang no kaningji tunji phasai tum apora ki pedel ningduk meme ning oi meme la sinon ki bang jilangan ni iri tum central government phantame state government hone compel jasa kom dunang ji alang ni tuman sai jok je karbi rat hanang pahangan set ang itum claim pulotante ili tum in summary pensi kaya peace pensi kaya itum chonghong dun pharmacy itum tuton pharmacy itum article foto kilong lok di itum matawti kasi kado kami ili tum cherap chitu pensi nangli nili nanggila so party nanggila so song chitu pensi itum ikai vet pensi la constitution lang kido arbu itum implement sila nangji lapen ajak ding krupen penang asong pagdimando separate electoral roll ku halabang so separate electoral roll kami rap jinpen Karbiang Autonomous Council ka selam di pati sisik kon pe pulutang di itum kosong di mukibang dilang itum labang so Karbiang Autonomous Council itum bitang Karbiang Autonomous Council and awareness really kopia join ni sikipat dunang kok pulutang te apang si kadok kawiarat takachini nang di kilalo itum Karbiarat mati inglong suara kari aningkan ko an penilitum kachisong hempek penceng lok kapre isu mo ka bon tame apong ang tawagmi lang kami halaso itu makiman ikipatum dia pang kimatlawe langdam protang te direct central government state government te direct interference depend itu mana kibet na bolipik lasinon bisa lang itu tanam sinang Karbiang long arar kari mate bharat ke charia lolong itu hana kitok piang article 244A tame ini tumhan ningkan fikir proselo kachisong tabon tame ini tumhan ikipatun PG aram ke central government non state government non lapan Karbiang long Autonomous Council kacaria abang fiatum inisiatif ki NA joinik pini ini tum constitutional long kitok dera kita mela bang so article 244A ningkan ko an ni kachisong itu kisong nas egamlo Habar ke hatpen harsing rongpi Karbiang long life Tikilangjun Sports Association atum kachipatir pipon summer football tournament angdung kiti ke pathu ponalong Black Diamond FC atum kachipahay pon Kidamtang usik niphai ingkoi raisiar ni Tikilangjun Sports Association atum kepatir pi amethang pathu aklamalong summer football tournament angdung kiti pathu ponlo bangso ke pathu pon Amayalong alohi sarpoa manpen Karbiang Autonomous Council Chairman Raju Tiso Chetongrut Sonsi manpeng alohi amanpen Tikilangjut Cooperative Lems Amaipu Amarjit Ingti atum pendanglok pinangan manpeng kidobang pubang philapen ki ongdung football ke pathu kelang aning kihang aradatum Chetongrun si ke pathu aliralot pidun rinti Karnek topi rong sana ke hai babu topi rong sana ke hai sasubi rong sana ke hai a club of players itu kan Saint Thomas kali Malongari a club of players itu ben lepende Black Diamond club of players itu man bot tim itu man amur hobesa thakil dunia খেলৰ প্ৰদৰ্শন কৰিব বুলি যাতে আপোনালোকক দেখি পেলাই নৱপ্ৰজন্মসকলে আৰু উৎসাহিত হয় খেলবিলাক শিকিবলৈ Bangso angdung kiti ke pathu pon aterang atum lake Black Diamond FC lapen Malongari FC atum angbongsi pathu pon lo
Pathu boma por hut Black Diamond FC atup ke thek mu chora jo goal hini pen che pahai pon lo ke pathu ke pangcheng pon amai long aluhi sar po aman pen ka chetong dun Karbiang Autonomous Council Chairman Raju Tiswa hin pen lam the ke than pon lake tikelangjun ahawar along ta ke pathu hin anso se kangthur pon je phan tikelangjun Sports Association pathu aklam along ke mesen kachingthur asai claim pon lo nang pusi che chak tekan Anparta ke pathu pen ale ka chapalong dun unjia puthak setame than pon la pen mesen ke pathu ke thek pen aphi nangki dun aowe atup nang kapachar li dun thek ji aphat kabor i pon nang ji pu aputhak RD do jot alam the than pon Karbiang Autonomous Council Chairman Raju Tiswa hin pen bangso ke pathu ke cheng pen angdung kitiar ni anta dor phlup akirap ke pajer dun aputhak la pen tikelangjun Sports Association pathu club kangthur ponji lamthe ka chak pon aputhak Sports Association ahin ninggang sampen kachuro lamthe chepaklang pon tumdak tikelangjun Sport Association tum chipatil ponsi summer football tournament labaso ke pathu kini angdung biti pathu lo sila bakini ke pathu pon terang atum lake Malawari FC lapen Black Diamond FC atum ang si pathu pon lo abi tijo de hot Black Diamond FC atum si ngol kini pen ke pai pon lo sila bangso pathu lo itum kero pon kang tung lalo itum cinghonai sar anajong NC kilig long chip hedon itum korbanti Parman NC Raju sar lang panak kilig sortik lo ate keceng bang kijut sami alang lihin bang sila masuk tela alang nasira mo situ lo asin itum Tikelangjun Sport Association hin bentame owe kini atum pan ke pathu hin ansu se kangtur ponjia pan itum bor iponji Dok mukapen semsig ingti Karbiang long live Langhin constituency ke parlo poisa ingti hawar long kedo irrigation mate langteng adung along sarmung rong pharpen radaphan kachuromai dengpon lo non hedjong kedamtang Karbiang Autonomous Council MEC kilig ahut langhin constituency pen kithurdun APHLC ratcharia song pen sarmung rong phar methang arat mate APHLC aphai ke kroi the baradaphan suri akachuro maya long pen pherang ke thengnu pipajer Maya long Pholoni constituency pen APHLC ahin pen kithurdun Dhoniram Timung kaningje pon atengke pini ilitum kilik keremdet laso jogle mai ke pado pon lapukali bons tame non hedjong MEC kiligalong kedo anabang phubang phiatu kachepaduk dun apharmansi mai pedunanglo Anggi pun ayo nang tungkan ni turuni le ni non thong langhin homastiken akang bang rujung bomlo macam bomlo sisong bomlo dan non thong ni kasi song du nang to pharma kasi song du ke ni dhut kilo phai ke 1000 ekutu mane haru hayat pira helok sikya baisi gama dhut ni long Lasi ni hello turun cengkang tilong ke on lego lasi da bangke kumada tuma abi rumah bangke nang tu rohia phan par phan kacemat tha itu kok kithir la soko sini di dan ke bong Lapente halapu sarmung rong phar puthot kaningje ponthuke langhin constituency ke parlo Karbia radatum anaphan setame ningching sampiglo athe non ephoy MEC kiligalong remdet pusitame jesemet Karbia khaya vote ke phan troxi kep ke nilisi longlo lapen lahenlo ili Karbia tum sitame khai anparta longri kaching honang thek ke thenai ke lapente non MEC kiliga porahut ili remdet pule ningchepa binangji lapukali athe ili tuma song pen sitame NIC lake National Party lo bonsitame la tumphan ke parem pon lo la sinone phong kiligalong ke BJP sarkar aphan sitame parem unvek lo la sinone prangke bangji MP la pen MLA kiligalong ke ilitum APHLC klembang phu bangphi anparta APHLC apharman khailong ria pharman karjap thip atum don chesong pon pen ke bangji kilik abangle ki ongdunga vote pen chepahai pon thulo nang puta rong phara sang ho pen rada thekno lam phejai pon langhin pen kache koi dun exo president sarmung rong phar ke hai lapen ke tanang tu banghin constituency Ekati penanglo kadok dole yes lapen constituency kita bangku doang. Jadi kalau tu, ini tu ke
APSLC के किसी पॉलिटिकल पार्टी के ini cuma kiri bang, ini cuma lombia bang, kebang jauh, ini cuma ke messenger bang, terbantu political party sih panjang, lapan ke non itu APSLC sehingga pen, Indian itu, lapan tu election cepat itu dulu, lapan ke anikan sampai ke wilayah, anikan kita sesuatu. Langhin pen sarpang riingti Karbiang Long Live. Rongkhang MEC constituency ar lokedo minority morcha tumpen kechengsi klembang amai kang nipon along kedamtang MEC kiligahut Rongkhang along ri ar lokedo Christian amondali tinalong kachechak alam kapapleng limji aphan kachingki kachethan pon amai kedengpon labangso kechengsi klembang amai kang nipon along angpong ingtiga tharpen kachepahem phupon amai along minority morcha long klembang phudo anatum chetong ponsi Mayar di cepat dupon jotpen kacingki kacingwai pangceng bonlo. Bangso amai long pen kaceparai pon ke kedamtang MEC kiligahut Rongkhang MEC constituency pen BJP candidate long bison bea farman campaign ahut Rongkhang constituency arlo monduli trokep sosialong kedampen kacingki kacethanda malam pen kedanglok kadokowe alam jagaputhak eson pen eson kepapleng limji aphan si mesen pen mailong chingki chethan ponlo. Tangte bangso minority ke chengsi klembang amai kang nipon along kachingki kachethan pon alam thea puthak lenon arjusina pardon jadi leto Rongkhang minority morcha pen dak itum advisor ke hai di son telon hampini itum meeting mane dak dolo party executive meeting itum dak members sama tasin itum non tedantang election ahut cipidu claim hante mono metang homosti long kan hai ta hai lo itum kese pa itu ate hai long bison de alang ni hai lo ta non itum la sudet pen alang antisar itum phanang cha street light apen toilet mundu litin itum alot hondam lo asi pini la so puthang itum dak chingwai lo chingsai lo asi non itum la ta phang ka pachini ko la pen itum antisar long sta mek ke dam ji phansin itum dak chingki che than pon Dongkamu kampen Wikibe Karbiang Long Live. Pini Adap Abirta bangke laponsi kangton iglo domithakmi kardom.